kaq svng pàmvrà dèni taq lúnshìlv́m shànshér vsvng rìò lvpat mvshv́r wa we kà go dòng taq nø shànshér vsvng tiq mì we chø̀myo vjø̀ng Mariò shøq angni wa we kà go dòng taq kèní dvtit tvlē we shv̀ngkà svng taq lúnshìlv́m longe. Yesu angmè Mariò mvshv́r svng shànshér pè Alfonso de Liguori vrū yà ngà. Ang nø dvciq lvpat shànshér kàruò angmè ku í nø Jejú ìshøt taqkèní gø zø̀ng we tiq gø íe. Chø̀myo vjø̀ng cv̀mré góng lushì we nø muqlàng móngdàn kèní muqlàng dvzv́r rì nvng shànshér vsvng rì mvdvp téwa dvgùng vl we gø íe. Ang nø Gvray angmè dvgùng gùngshv̀ng gø íe. Vhvng vtvng we shànshér vsvng gø íe. Gvrayí pv́nmv́n dvrèrì shvngbe dv̀m Yesu angmè Mariò pvlàcè nø vnvp vtvng we íe. Lòngcà pè Yesu gø dvgùng gùngshv̀ng nvng kø̀mzøp we íe. Wervtnø nøngmaq shvngbe shaqshaq wa dvbù lú nìe. Yesu angmè Mari svng kashvrà taq shuq yà ngà we svng mvshá lúnshì we ínìgø darì shaqré mvshǿrì taq Yerusalem wamà taq gvl yà ngà wa nø vtoshèì we gø íe. Yesu angmè Mariò shøqni boy svng Siria mong nvng Palestine mongdàn rì taq chuq angyá mvzuq nøng rì kèní wapvngshì ráì we gø íe. Wemèpvng 100 nøng vlē bǿì kvt Roma taq gø wapvngshì ráì we íe. Mòngkà tashìnøng we shvngbe kaq svng oqà.